Rizayo abashaija mwe, rizayo ririnda na ritagya ribakaka wakumbira ihinda akazana kakuba rwemirama akabombo k'omuntu igana siringi akampa oburingo manungi rigayo naiwe ririnda na mukatongore abakungu nashanga ri nobagyeyo na rubanda akatajuure. Mbwenu akatajuure kayabanza akangirira engaro nungi na rubanonzya bwanteeka akahamiza bevugi ati baana mwe muhimbire ebyevugo by'omurembe nti rubanuuma himbire bwera singa okaragiba ndatura na igomba ribaraza amutsimbira bwanyima yacungura enyine Burundi na Buremeezi yahimba abamanyije takanyeta nabo. Naamureeba kato, kakuru, kagumu, kakiiza, kabandwa, kapere, kakooki, naashanga nibatarirana ngu eiziina ririkwebembera ngu ritafuuzibwa, keebera omuyango ngu eiziina rikagabwa ritunguukire naakyonga. Naagabwa nindwanda okutunguuka omu ihanga ryaitu rya Buremeezi, naagabwa Nkundene na Ruhamba Rubakuba yaayaga amakoroba narirekyera ritemba nayagyenda ekiire n'omukono akazoora murerekezire rumwita nibeetahira omu makoroba na za kansiiri. Kandi ebiro erika yaayega okuriipa ribiratwa yaatsyamura akaari kaabo k'enzira kareju na kagyena kajura okatiba kunyeeta na rwakamyoto isingoma na rufungira mugateera amaato g'obuguuto na rutemba bwa zireeni na rukwago. Mwiroko naimwe muhabura muraka gaikiriza na rushanga kyema muzeero taagwe. Naamureeba nkungu abaana akabarwaza kamaamagira murindwa akaikarira kagambwa bakaba nibazira abaana Pepe, Kyakuzire, Kariisa, Kosiya, Byempaka, Byakatonda, Karwomugyena, Nkungu, Kafuureka. Ese mwateera ebirima nte na Kasiiti na Shanga egarukire Kyegongwe. Naamureeba Ruziriiza yaasaringa ez'amayenje na Rwihira Kamugamba yaaboha omutwe gw'ente na Rutemba Rubanuma yaahugura okwikarira na Rwakasharira Rushonda yaanyeta bwanyima na Rugundu rwa Mutwe na Rujuba anyeta kumwe Rutatigirwa na Rubangira. Ngu imwe irooko abatateera nte mabega mukeshendekyereza mwaitinka mutahunga Rubagyema. Haza gumwe mpamba rurakaga beevuge na Rubayenga Rutatenyura ogume ofungize ebirema na Bagamba Ruteetsire waaza kwesa ipumbu nyina Runonzi ori otaritakangara n'amamanzi gakaakwenda Mukyeni gakwembya Rutamurembe. Mureebire Rutamurembya akabanza yaahigira omu mwitiba naaza kubarwanisa obunyangaro na Ruteyamba na Ruteekama na Rushungyera Bumurisa Rubabukunyagwa na Rukwatatu Mwakira Rushongo na Abatahunga omu ntiba na Rushanga Mugumire na Mukama aza Kosi. Mureebire Kosi ente yaayanga ayihanzya owaabo enyima ndaragyerera enyo waishwa ayimanga manze na Kazoora bombi ndyamubona mushanga omu bisiika bya Waza naashanga naibwarika akatanda na Katamba. Ab'omuhikire kukasya ebyeri bya Nyagabugu bitambira ajumukire nimureba nimukunda ritazahara. Abashaija boona ka bakwine omukyera nibenyunya akashushu ritwagura kawabunguza entuura na rubafuka akararo na mukwano kamwafungiza ebikaabya biramira birangaire. Eki bakajumuka omu izinga ryabo rya Rugogo nti nimureba abashaija batuhuka nagye nimbesiga. Abaana abamwe nibakunda ebifukaanani Kyarisi na Kiiza, Kasindi, Kabura, Kapurisani, Kateera, Kagyezi, Karuhanga, Rwabunyoro, Rwashande, Rutatonda omu Kenshubi. Akashiisha omuranga na Rwonzi nashanga bakubire katandaguza. Abaana sho banyetse nibarahirana Rwakamuniina, Rwankoote, Rucwekanisa, Rwakashari, Rubanuuma, Rugundu, Butyongo, Rureju, Randasi, Tibamanya, Rushonda, Baransi abaana Kabimba Kuri na Rugara. Naitwe tukaba tukiri bato. Ikiriza igumiza muri Takangara n'amamanzi kagane mukyari nigampimbya. Mwayetwara naza kubagambira abaana ababaire nibakunda ebifukaanani Kyarisi na Kiiza, Kasindi na Kabura, Kapurisani na Kateera, Kagyezi na Karanga. Rwabunyoro na Rwasande rutatoona omu k'eizooba, akaziija omu Buranga na Rwonzi na Shanga bakubere katandaguza. Abaana ba Nyetsi nibarahirana na Rwakamuniina na Rwankote Rutwekanisa na Rwakashari Rubanuuma na Rwundu Butyongwa na Rureejo Randasi na Tibamanya Rusonda na Bara. Abaana nka Bihimba Nkundene na Ruganza Edha Bato. Abaana bato nk'emwe baza kwemara empuumu Karooro Murumuna Kagyezi Kamuhanda na Rwasande Rutembana na Rwakyahirwa Matenesi na Kariima Kadide na Kagyezi Akanga Rwakamuhara Titimurikwija kunkira nkaza omu izinga nyegyera rwa Kampala. Mwamureeba Rweteribika n'omurumuna Buheereza ku batsya mukabasundirwa omwe kyamureeteire bati muhindura muti ati nkaza omu izinga ry'ekitanda ngira Katooto ka Ruuna na Karanga. Nimwebare okugamba orujungu na Kamuntu mukoraga ntungwa bitare mweje mwezirikire timpunga nashanga bakwine Rigemura. Rigemura Bushaija yatugambira akatsibura Mugyera na Rwabutonya Rwekyanda na Rujubo bakunya n'emishosho nk'omu katare ka Ngoma nti nimureererwa mukwena Rukabibi kuzaana babitare Kabundi kabakunzire Rutomora. Mureebire Rutomora Kenziro na Kyakuzire muhimbire aha kwa Nyargonzo Butyongo benguze amabega na Rwamukinuzi omubangire ompwere newe Rubakaka. Rubakaka yaaza kubangira Butyongo na Rwamukinuzi Rubakuba yaaza kubangira Kabundi ka Rubanuma na Tibamanya Muzagiza Bekiribi na Rwakakyerere ka Bakunya yabatwa Nyango na Rwanda okwevugira omu katare ka Katungu na Rwakashenyi. Namureeba Randasa Rutakangisa Kenziga yaayanga yaiterera Obuguuto na Kanyampatira Ekibirye na Kyanyamuranda bakafukura emishenyi Katengyeto Rutanywa na Byamaani bakabunguza entuura Ebitengyetsi amacumu na Kyakanongo. Mwiruka mukuringire n'ebigo muri Rwomana Nyanga barashanga barengire nazo. Mwamuhurira Rwobuteere, Rwobuseene, Kaicumu, Kanduha, Rwabunyoro, Rwabujumbure, Rwekibira, Rwakinuuka, Rwembaaho, Rwekishwaga, Musebe na Mabondo. Ese muripa amaguru katagisa amakoroba Makyebe na Ntungwa. Namureeba Seruguma Enyarwanda yaatwara Tutama na Bizimungu bakaba nibazira Abanyarwanda Kateera, Kakumba, Kakwaya, Karekyezi, Kanyandeku, Kanyangoga, Kanyampaka, Kanyangyei. Murire mutwe gw'abaana b'Abanyarwanda gwatsemuka gwine Kayumba. Manya abarahizi b'ente nibikora obumwe na Rwakakyerere nashanga nibaibwarika abayanga baigamba amaziina omu katare ka Katugu na Rwakajari babanza. Tompereze engaro si omushaija wa Ruhanga. Omushaija wa Ruhanga. Hati ente noobaasa kuzigyema omuntu atakaigamba? Terikubaasa ku. Ndeebire baagira ku waagamba weeza. Ritokana tindikwebwa amaraka g'abaronda nari nyamusoro baraza akatanga ndi omuntu nguna rwinika bigomba rubanonzi akatyamura rwakarya mporogoma ry'enjanga barinye babanza munyikyerera ago maraka aga ritacoregana nkwete kazambumbi kamunaga oburengyerwa na rutokoro babanza bambwire ab'omugongo na rwamarembo murerereze ekitera eitomo n'enkoni nyampongera bakabunyanzikira obugyenyi ekiro ekyo nkara nimbushemeza. Nyowe Rutuukana mwambeeherera mwandanga omu bazaana tinayanga nabaija munaza kuzagiza amasiiba ebimbuuru mwataruuka mwanteera ndaho naza kugangurana naimwe rutabura ntaahiro. Tukahurira rwine abantu twateera omu ngaro tukayugumana mbwenu obushoboorozi tukaija twaburekurira Ruhanga. Ninkugambira abantu 27 abaazahize amagara omu Iziraniro bagiire kuzahuura Uganda omu mikono y'abazigu eshagama yaasheesheka enjura yaabateera, omushana gwabasaasa, embeho yaabarwongyerera amaganya. Enjara ekaba kamara amatsiko nk'eijumu ry'ahandi okugumisiriza kwaza arikuhangura tubaagarira ebyema abasungwa baruga Kunama bacungura Uganda. Kankugambire struggle yabekyera amamanzi ga Yoweri Ruganzya garindana mwarebana garijana mwabumbuka gabumbuza mwadumirwa gasonga abazaire nengumba tuguma twabashabira Ruhanga. Manya gavumenti yabekyere karaza omumuriro gwabaire gutwakire rwagati ekaba neyanga ekipinga nekunda orukuuma kuuma obuhanga obutindo obufundo obufurege mwana yinki akaba ataine okwerinda. Ogu muhagire Yoweri Museveni omwebembezi wa Uganda orwanisa eminota n'obuto ogu muzigu tukainka twamwerwanisa obundi nyamaishwa. Yoweri Museveni na Issif Lule baashutama omu bukiiko bw'amahanga ageeteeraine n'okweteiseza baashanga ngu bo tasiisire Uganda. Ngu otwera abazaire empumbya, amaizi bataano bigakamuura, acwijura engumba, ahenda eminyeeto, naazibira ensi erikujumeera, mujaguze raratateerize, amagundu gahogyerera na ruroori. Akanyekyerera ogwo muzigu Buremeezi nashanga akitwire mwayaaya. Kwonka Yoweri Museveni enfumu yamutwire Orunyankore nagyenda atiire okwo omubazaara gwe ahari Amwenda akamuhingura akataaha Obudaaki, Obuhindi, Obujungu, Obugerumani, Obuteetondera, Obushakaazi eitaka ekiniga kyamuzibira okuhandiika. Omuzigu ari mugwatorera esaati ya mukayemerera omuri Paramenta ya Uganda yagambisa amatama gombi ekaraamu zatonga n'empapura tomurikundeeba nyowe naaza kufeera abanya-Uganda nk'oku Yesu yatufeereire. Taine owakyangire twakikundira kyarimu owaabaire naakyanga niinyija kumubagambira nyenkyakare nk'abataine nkebe munda bakateekateeka ngu nibatutwekyereza. Ka mbagambire abashaija bakuru abaana bato barikunyeeta abaishiki b'empangare Yoweri Museveni amaisho twamuherera ago ekishaka akitandika kinaana naguma omu kwezi kwa kabiri n'abashaija boona abaabaire nibamukunda. Yaakiteera yakaibamba na kakiri yagiita ebitagyenda mundira na mabairo nkashanga atendekire ba kamanda. Mundira ni mabairo kanashanga atendekire ba kamanda Nkuruma na Kabareega kansangire mwakanyire nimutaranzya abazigu Kibuga, Butemba, Bukomero, Bujuuba abeekyera baakunamira MTN. Manya baaza kuzibira egaari y'omwika kugyenda omwana nawe yaasiiba naayetomboita ati, Ai bambe kureeba nze eitari. Ati ku naabaijukire obu nka ningaruka ntaaha omu buhikire aga magyemu naanye kuri nintaayaaya. Akaba naayefuuza naasinga akaba naazira omwana musisi w'Omuganda yambeera eihano yateera abazigu ebitumbi naagira ngu agu we naasonga akarampenya. Akabateerera amasuuri eitama kurubita n'amatwiga naazibira aha duuyi kusonga ngu omwana waaza kutsigira nka Kyarwanzu ebi ataasya ekifuba omukono otamwetegyereize. Za motoka za taata baiteeza bwa gurineedi, za panda gaari baiteeza za maina nto bareere abaceceka mbuga nga bariganzya batsemuka bacunirwe kuteera aduuyi. Baine amabaakyaaginga SMG, LMG, MMG, za mota, ebikompora bya bakyagingwa akanyihamba na kandwanaho. Abo n'abatahuurikana omu ndwano bariganzya bakananuura bakateera barakisi amasindika nyanya nawe abigara oku bakubaire okuhurira ninga kusonga abakungu abaataaha buryambu. Ndayondo Omuhinda yadumbira baaza kurwana na Shefu Rwamukaaga okuteeba kurungi akakwegyera Bondo na Kazoora Baroho na Katunga Diguri akaba agiine buri amashindigana. Yaakikora abazungu akatetema gutyo ebikusonga twabire kura Fred Rwigema. Tibaamwetegyereza ngu n'omusonga akakamandinga amahe Kashanju na Kabuura Tugume na Tumukunde mukabarwanisa Akacwa Bintu Nshubuga Kasaasira Poteri Biganja Steven Rwamwasha mwarenga amateeka. Tibaategyereza kigambo kuduumira bakasonga baateera kanyonyi. Kangamba ahari Ntungire obu yaacumika emenge erikwaka bakatongotera kabookyeza Kyarumwa Ruhu niwe yaabaire naatsimbira abaana eiteeka ati mutaruhunga kufa na kuzaarwa ebisiko mwoyo. Burundi nikwo kubateeza ekiniga kyabaire kimwotsire omunda Biraaro akakyengyeza amagara omu Izirando nti nimureere naija kutabuurwa omu masha ga Nyamuhanga na Mugyera. Kiteeso ekiniga n'eky'abashambo ekya beene Ishemura Ise akagikora omuri Tando ngu abasonga mbere bakamusiima ngu yaahoorera amagara. Kampeereze engarisi mukuru ngu eriwe. Omukuru.